Halleluiah. Pulpit tungah hun zat pen kuamah khempeuh in zang thei lel hi. Ahi hang a kikalah i sepkhiat pen a thupi pen hi. Tua ahih manin ah i hih sep theihna bangbangah den bang Sia Hau bang kiging het lo in ah, deihtak a lang makaih pen tha kingah mahmah mawk ahi ve. Nasia mahmah maw. Tua sang a nasia zaw lai dingin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. In ah Pasian in ah eite thupha hong pia hi. Pasian lam, Pasian it le itna zahzah in i hih theih loh hang a sawtsawtte Topa'n hong zang hi. Pasian a it taktakte maw. Tua ahih manin ah tuni in Paunak a lian 29 a neu 18. Paunak a lian 29 a neu 18. Pasian lamlahna kizuih lohna gamah gam sung mite phengtat uh a, Pasian thukham a zui mite lungdam hi. Mangte in, a world there is no vision, the people perish, but he that keepeth the law happy is he, ci-in ah. Hih Mangte Lai Siangtho sung lian bangah pen vision, ngaihsutna, ngimna om lohna munah mite kisia hi ci hi. Hih Lai Siangthote sungah bel Pasian lamlahna a kizuih lohna munah, pawlpi ah, inn sungah, gam sungah, nupa kalah mite phengtatin mite kisia hi ci hi. Tunin Sunday School nipi ni-a hih tawh kisai gen nuam hi hang. Topa milkim khat ciat hong hopihna kammal hong suaksak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Kei ngimna nei keng na cih leh nang khial ding hi teh. Ngimna nei lo a nungta leitung khat zong om lo hi. Malaysia tungte zong USA tun a tun uh takteh ngimna mah tawh a pai uh ahih man ngimna mah tawh tung hi. I tun khit takteh ngimna mah tawh Topa in hong nungtasak hi. Tuni in i tate hih laisan takah hih tawh kisai in ah Pasian in ah nang le kei ngimna nei mah in aman hong bawl a, Lai Siangtho sungah Adam le Eve nangawn ngimna nei tawh na na bawlin, Eden huan zong ngimna nei mah in na bawl a, ama ngimna mah tawh amah singlamteh tungah hong si hi. Ngimna nei vive Topa na semin hell khuk sung bawlin, vantung a bawl zong ngimna mah tawh bawl a, tunin nang le kei biakinn i pai zong ngimna mah tawh paite hi hang. Halleluiah. Topa milkim khat ciat hong hopih ngiat ta hen. Hi-in ah Mate lian 18 a neu 4 sungah, hih naupang bangin a kiniamkhiatte pen kei tawh kipawl thei ing ci mawk ahi ve. Tunin naupangte bangzah dongin thupi hiam cih leh, tu laitaka hun khat lai-in ah, kei bang ka gen nop in ah, tu laitaka naupang bangmah tel kei e, thei kei e na cihcihte in hun khatte nang na nung, ama nung na zuih kik loh phamawh hi. Ei Zomite gei le Kawlte gei-ah tampi takin ah makai a picing a upa tata i nung kizui hi. Ahi hang Sente lakah, kei Sente tawh na khangkha ka hih manin, Sente lakah bang thupi hiam cih leh, experience a nei a thahat a khangnote tungah amau tuate upate in amau na na sem zaw uh hi. A upa khinte in tuate nung na no zui zaw uh hi. I Lai Siangtho in ngimna nei lote inn sungah, nupa kalah, biakna sungah, biakinn sungah kisia hi ci hi. Tuni-in ei Zomite le Kawlte in ah kum tamte nung kizui-in experience kici-in thupi in kisim a, tua zong khial tuan lo hi. Ahi hang Sente leuleu in nasem zo nawn lote sangin a sem zo a thahat laite nungzuih amau thupi sa zaw uh hi. Sente lakah gamtang ngei lua ka hih man ka tel thu hi. Tua ahih manin USA ten zong kum 65 phak takte pension a piakna uh tua hang hi. Na ham na ngaihsut hang nang sem zo nawn lo ding, na man kum 65 ciang nang a hoih ta ei. A nuai-ate khangto hen aw a cihna. Tunin i tate ei a dingin ah i pattah toh ding hih nuntakna hi. Topa milkem khat ciat thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin hih naupang khat bangin a kiniamkhiat mite tunin kiniamkhiatna sungah eite i lutna nakpi takin a thupi hi. Bang hiam cih leh i naupangte pen a kiniam, a heh uhte heh hi ziau in, a nuam uhte nuam hi, nuam ziau hi. Ei pen i heh takte khawl nawn loin kiheh suak a, i sih dong mah in a hehna mangngilh nawn lo. Unau ahi hang nidangin na tanggap khat nih in hawm napi in, zi a neih khit, ta neih khit tak uhte kam khat a kisukkhialna hangin a khantawnin a kiho nawn lo Zomi sungah tam cihtakin tam hi. Tuni-in Pasian maitang i zon i muh theih Pasian, tu laitak i biak pen i muh theih loh Pasian hi a, i muh theih loh Pasian pen muh theih loh mah tawh na biak kul a, a tawntungin na it den ding Topan deih hi. A iang milim bia leng pen mu thei ih manin i biak seh lo ang milim biate pen a milim a muh nak le a kheduh suah khan kun hi. A iang tunin i biak Pasian pen a mai na kun theih den lohna pen nang mu thei lo hi teh. Na muh theih loh Pasian na biak theih nadingin Topa na zahtak den a tawntung na kisam tua ahih manin Topa muh theih lohna kha Pasian ahihna tua hi. I biak Topa minthanna le pahtawina ngah ta hen. Tua khit tak ciangin ah Mate lian 18 neu 5na sungah naupangte pen a limbawlte kei hong limbawl hi ci leuleu hi. I tate a itbawlte Pasian lamah a makaihkaihte pen kei hong itbawl hi ci hi. Ka neu lai thu Sunday school a ihteh teci hong pang ning. Tanlang ka kah a kipanin ah Sunday school sungah lut in ah Sunday school ah a na khangkhia ngiatngiat hi. Kum 13 sung vilvel khangno makaipi sem ing. Khangno ka hi hangin kei tangval lai hin ka makaihte pen ta nih ta thum nei vivete hi. 1998 kum panin ah 2001 kikal kum 3 sung Kawlpi Agape biakinn ah Kalaymyo ne section sungah khangno makaipi dingin teel ciangin tua la teelna na ngah hing. Ka Facebook ah zong khatvei ni phokhia ing. Zuau ahi lohna pacin no dan leh teci dingin. Bang hang cih leh ka neu a kipan Pasian i cin. Tua khit takteh Sunday school ka man khit takteh Sunday school sia kum tampi sung na na sem hing. Hong kiphat hi keng, a man ka gen in Topan zong muh hi maw. Tua bangah kalsuan to ngiatngiat ka hih man kimakaih zia dan pawlpi tawh ahi zong khangno tawh upate numeite kimakaih zia pen tel cihtakin tel hing. Tua ahih manin Topan tua bangin ka nuntakna hong laptoh takteh ka tuk nading lampi tampi tak om hi. Ahi hang Topan hong tuksak lo, ka khangualte tu laitakin a dam lai pen nga bang dam lai in ah a tamzawte in zu ne uh hi. Bungsai a va pai in ah tu in ah kikhop hun ka nai anin a cin liantak kei paikhia in ah biakinn a tung hing. Guitar in ah biakinn tung masa den kei in la makaih hing. Tua bangin kalsuan to, kalsuan to in nitak ka kikhop man tak uh teh zan 12 nai 1 bang sa ta ciang nungakte na zawn len nading a lampi om nawn lo. Zi bang ko khangual a nei hak mahmahte kai ve uh. Kai ve. Bang hang cih leh guitar tawh kithuan la makaih ka ciang nungakte in zong mai ngap mel lo e. Hong kingai mel lo e. I zawn banah. Bangmah sum i neih loh banah. Ahi hang Pasian lamah kinakpiak lo mahmah, Pasian it zahtakin Sia Kam Haute khong pawl laitak a guitar lit tumin a zui kawikawi hing. 85, 6, 7, 8, 9, 10, 91, 92 cih khawng in ah. Tua bangin ah Pasian mizat Sia Kam, Sia Hau bang i guitar na tum kawikawi hing in ah, Topa dia kipia, pawlpi ah zong khangno makai, sia makai hi den kei. Pawlpi min tawh music khawng kisam kai ciang uh a, Kawlpi a mihau teng in khawng ah ka makaite nih tawh pai in ah, ta zanpung zongin inn khat le inn khat va lut in ken thu va ngetsak in, sum khawng va lei, bang e, zanpung i va zongin ah huhna va ngen cih khawng e, Kawlpi khua tua bangin ah a na om ngei khat hi. Kei i khan lai ci ni ei, ka tangval lai. Tua bangin ah Pasian sungah na kalsuan toto, na kalsuan toto in ah Pasian thupha hong pia in ah. Tua khit takteh tua sungah hih khangno tawh kisai ka gen nop in ah, Sunday school bang a diakdiak in ah, zingsang hong paibaih in ah, hong paibaihsak in ah, zingsang kipaibaih in ah, tua ei dan mah in ah kipaibaih in. Tua takteh kikhop takteh i Sunday school cih teng pen siate in a mai-ah hong cisak kik in pulpit mai. Tua ei hih dan lianin hong cisak hi. Tua ahih manin tu laitakin ah ka gen nop bang hiam cih leh, tu laitakin Pasian mizat a tampi takte pen Zomi sungah bang hangin Pasian mizat om hiam i cih takteh, a neu a kipan Pasian sungah na kalsuan a, Sunday school ah hong khangkhia in, a nute in amau a taisuk a taito bel ken piahtana sa lo. Ahi hang a nute a gei a tu in ah, a nute in Pasian thu a ngaih, a khitui a luanna, pulpit tung pan a Pasian thu a kilawn kha ziahziah pen, a khitui luanna a et uh teh a naupangte in thu a man pah lo hang. Hun khat takteh ka nu ka pa in Pasian lunggulh cih lungtang hong neih tak uh teh Pasian mizat tampi Zomi sungah hong phulkhakna tua hang hi. Halleluiah. Ka genkhak sawm den, sauveipi tak ka genkhak sawm thu tu-in hong gen kha ding hing. Online pan zong tampi takin na ngai le ka deih hi. Tu laitakin ah USA gam le mun tuamtuam ah pawlpi, za khai nungah pawlpi 90 ten Sunday school te worship man takte inn nuai lam aw, inn tung lam aw, inn phei lam ah paipih in Pasian kammal ngai kha nawn vet lo hi. A ngaihkhak nawn loh tak uh teh bangteng piang? Kum 40 gualgual pha in ah Mangkangte run na leu cin na nasepna uh ah nang na Christian na ci a, yes, I'm Christian. Nang bang khat na paina, biakinn na paina pai lo. My parents are Christian, but not me, ci. Ka nu le ka pa pen Christian ahi hang kei hi lo ci. Nang Sunday school nang ka kahna ci, yes, of course. Kei Sunday school kah mah ing. Lai Sunday school bangah kum 18 ka cih takteh diploma, Lai Siangtho diploma buaih bang a ngah hiang ka pawlpi uh a ci ahi ve. A hiang bang hang biakinn tung nawn lo? Bang hang biakinn tung nawn lo? Nidang a kipan ka gen den khat hi. Tun Mangkangte biakinn hoih mahmah a Tennessee na pai phei lecin, no hih lai-a member bangzah ci lecin guk khawng ci dih, a biakinn nak hoih lua. A hiang a biakinn bill piak kul nawn lo. Kua mi bei ta? A kikhawm pen kum 60 pan kum 78, a pai khe thum tawh pai limlim teng biakinn tung. A siapa uh teek lua kisan oxygen tawh om hi lai si ding hi ta. Khangnote bang hang biakinn tung nawn lo? Nu le pan a neu lai pattah lua mahmah i ve. Sunday school khah ziahziah zong cisak ziahziah. I kitangsa pen bang pulpit tungah Topa kammal pen ngaisak ngei lo hi hang. Tunin na tate khangto ding na deih leh revival pawlpi hong pai in, a ci nuam hing. Halleluiah. Revival pawlpi bangin ah biakinn ah Pasian thungaihna na koihna gual le na pawlpi ciat uh ah khangto veve ding hi uh teh. Tu laitakin pawlpi picing khempeuh ah, pawlpi khempeuh ah naupangte a tuamta kikoih ahi men Sunday school siamate in ko nek khop ka nek lo sau vei lua kum 10 bang hi ta ci. Bang hang? Amau pulpit tungah Pasian kammal ngai kha ngei lo uh hi. Online a na ngaih leh lift tawh kikhahna mai a na din uh kibang ngei lo hi. Na tate min pattah zo mah ni teh, hiang kum 18 hong cin khit takteh ken a mah khan ngam nawn lo hi. Tate pattah nading biakinn na lut ngeingei leh, pawlpi na lut leh, hih lai-ah hong pai in, Topan na tate hong lapsangsak zaw ding hi. Halleluiah. I tate pen en ka gen nopna bang, a revival pawlpi hoih hi a ci lo. Bang thupi sa ka hiam cih leh, Pasian kammal ngiat tawh i tate nute pa na tutpih ngiat ding, tua pen ken thupi sa ing. Sunday school pen a tuam a koih ding hi lo. Sunday school pen mipi tun ma Sunday school koih ding in ah, tua man takteh amau ngiat mah tawh worship, amau ngiat mah tawh Pasian kammal ngaikhawm ngiat ding, tuate pen Topan a tawntungin zang thei bek hi ei, ci a gen nuam hi ing ei. Mikang pawlpi a tam veipi kikhawm ing. Hunpi a pai dih takteh Sunday school siamate in lakhia hi. A Sunday school siamate in ko kum 8 Sunday school sung siam, kum 8 sung Sunday school siamah sem leng, ko kum 8 sung Pasian thu a ngai kha lo hi ung ci. Taten Lai Siangtho hilh mah uh hi, man hi. A hiang pulpit tung pana Pasian nungta, Pasian mizatte kammal a kilawnkhia ziahziah kammal pen min za kha ngei lo hi. Taten za kha ngei lo ahih manin Lai Siangtho bel thei mah, tun na en leu cin company khempeuh ah kuamah biakinn bang hang tung lo. I makaih danin sai hi, cih tunin a pulak kha ziahziah hi. Hih tawh kisai-in 2019 kumin ah Doctor of Philosophy in Christian Education ka sin laitakin, ken subject khat cin lai-in ah, hih tawh kisai thesis ka at leh, na pattah dan uh na tate pen no worship man takteh paikhakpih na hih manun Lai Siangtho bel thei mah ahi hang, no na teek khit uh teh biakinn a tun nawn lohna tua tawh kikhai lian hi ka cih leh, sang siaten sanginn pan phone se cin, tua na lai-at na cih takpi hiam hong ci uh hi. Kei zong hangsan takin hi mah, tua ka lai-at a tiamet ka pi uh hi. Man ka sak a ka at hi, ka muhna hi, research ka bawlna hi ka cih leh, sang siaten mat, full mat hong pia giap hi. Ko hih a na mu kha lo na hi ung ci hi. Mangkangte naupang makaih ei sang a pil zaw, mittang kang a pil hi, a hiang man mah hi, a hiang amau Sunday school ciang paipih in, pawlpi sungah pulpit tungah thu manpha kiza pen ngai, a kigen ziahziah pen ngai lo hi. Tate pen taisuk taito dih, tu laitak mipin bang hiam i ngaihsut cih leh, i tate kilehlei ciang Pasian thu kician ngai zo lo ciang naupangte tuam a koih ni cih tawh hi. Nang a tuamin ngai thei, na tate om nawn kei leh bel nang nuamta ngai thei mah teh. A hiang nang na sih khit teh na tate na ngai nawn tuan lo uh hi, paisuak uh hi. Tua hi ka gen nopna pen, a ciat khat pen, a ciatpi pen, a puaihpi taktak pen bang hiam cih leh, i tate mah tawh Pasian kammal ngaikhawm ciat ni, cih tunin kei i puaihpi hi. Halleluiah. Halleluiah. Lai Siangtho thei lua uh hi Mangkangten maw. A kikhop lo hang. Sunday thei lua uh, bang cih leh company tawlnga hi ven. Bang hangin ei nu i paten thu hi lel in ah, i let a let khit khong teh thu mang kei teh, kikhawm nuam kei teh i ci hang. En a neu tunga kipanin ah biakinn a paipih loin, a let khit khong teh en khatvei i biakinn pai khong tawh biakinn a va kikhawm in i cih takteh i taten mang zo nawn lo hi ven. Sia Khai Suan in a dam lai-in, na tate zu ne sa ne om khit takteh, pastor-te nong a phuang ko bang cih nawn dia, neu a kipan na pantah ve vua cih dan a. Tunin ka gen pen, ka gen nop zawh sau vei in a thuman thutak a gen hing. Na tate uh mi tawh kikhol sung a neu lai kum 18 nuaisiah bel na ut bangbang un hilh zo nuteh, tua pen za a mah khan ing. I thu hong mang hi bang cih leh nu le pa hong kihta hi. Ahi hang i Sunday school i hih dan pen ken mansa lo hing. Pawlpi 30,000 bang i pha zongin revival pawlpi pen naupangte mah tawh Pasian kammal ngai zihziah dih cih pen ka vision pi hi. Hun khat takteh eite teek dingin ah amau i zang laih to dingte uh hi, i tate pen. Halleluiah. Nidangin ah ka Pa Thang Suan Thang in ah meeting a pai takteh a tapa pa kum cing nai lo tonpih den hi. A lawmten naupang kum cing nai lote meeting paipih dih kei ni a cih leh, ka tapa kong tonpih kei a leh ken kei hong pai thei kei ning ci. Bang hang maw a cih leh, kei ka teek sih khit takteh amau thu thei lopi in pawlpi upa khong sep ding deih keng ci ahi ve. Tua ahih man tua kipan ken a pantah to nuam hing ci hi. Kimakaihna thupi hi ei guai. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh, i Lai Siangtho simna sungah ngaihsutna vision om lohna munte kisia hi ci hi ei. Tua pen tunin Sunday school i makaih pen i tate ading vision pi hi ei guai, nu le paten. Halleluiah. Halleluiah. I biak Topa minthanna le pahtawina ngah ta hen. Ken thuman thutak kong gen hi. Tua pen ka muh sitset Mangkangte hong lamdang sa hi. Research PhD ka kahna, research ka bawl ka at giap pen si Mangkangte zong lamdang sa ngiat uh. Amau, oh, hi thei ding hi ci ahi ve. Bang hang? Amau tun Sunday school kikah ngeingai mai ve, tun pawlkhatte a pawlpi dim zihziah. Na en leu cin naupang khat zong mu lo ding uh cin online pan. Amau a naupangte uh tuam koih. Tua ciangciang 18 nuaisiah bel senpi lai ding. Amau le amau tua a kim a pam a naupang a taisuk a taitote a thugen, pulpit tungah thu kigen pen a zak tak uh cianga ci mai ni. A nohsiat ding Kawlte pau le a nawngkaisak ding deih lo cianga Sunday school ahi uh ahi ve. Tua pen sauveipi hong nohsiat lo ding, hong nawngkaisak lo ding hi. Bang hang hiam cih leh, nang khit takteh na tutna munah tut kik ding na tapa na tanu na deih leh, Sunday school pen hun kipat ma maw, hun zawh khit takteh hih zaw unla, nang tawh Topa kammal worship ngaikhawm unla, Pasian maitang zongkhawm lecin, nang na tut nawn loh takteh, na om nawn loh takteh na tanu na tapate na tutna hong luah lai ding hi, ci a gen nuam hi hang. Tua Topa khut ban tawh muak ziahziah dih ni guai. Halleluiah. I makaih ding kisam hi na. Tu laitak na tate taisuk taito piatana kei ahi hang amau a hai hi nawn lo hi. Pasian kammal tun hi cia nang ngai gige na hi ve. Aw, Topa nong i ei cia. Sei uansa Kawlte pau le sei uansa taka na ngaih, Pasian kammal na ngaih pen na gei-ah taisuk taito na tanu na tapate na ciamteh gige hi. Tu laitak na theih pah lo hang a kum tamtakte, aw, ka nu ka pan Khristian sungah Topa sungah hong makaih ka nu ka pa hi a, amah om nawn lo ken ama tutna, ama khekhap, ama khedap ka bulh loh phamawh mawk lo ding maw, cih i pattah theih nadingin Sunday school a pan a pangto hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tam zuaizuai na hiang piatana lo, tua bel a tam a tawm piatana sak ing. Ahi hang ka deihna bulpi pen i naupangte Sunday school te le hun takte khen ngiat lo ding. A ut ua le pau ding piatana kei, tai hen piatana kei, eng tai ten lo ding. Hong let tak uh teng tu hi ciat ta lel ding uh hi. Tua khit takteh ei a dingin makai hoih amah hong suakto ding hi. I biak Topan minthanna le pahtawina ngah ta hen. Halleluiah. Kei zong tua bang dan mah pan a khang Topa ka men Topa sapna ngah hi. Tu laitakin na na en leucin mi tampi tak pen Pasian na a semsem teng pen tu laitaka Zomi sungah Pasian na sem khempeuh pen Sunday school pana khangkhia gai hi ci keng a iang a kikhawmkhawm teng hi. Biakpiakna nak zak, Topa kammal nak zak ahih manin Topa sapna za uh hi. A iang biakinn a tung nawn vet kei lecin Pasian hong sam nawn lo dih hi. Samuel pen siampi Eli tawh om khawm hi. Zan a lup takte aman thu ngen den ahih manin Topa in amah hopih. Samuel. En Samuel cin ah, Mangten Samuel cin. Samuel, Samuel aw, a cih takte aman siampi Eli sapsa. Va pai phei in siampi Eli kiangah, bang a Topa, siampipa hong ho ni a cin. Hong ho keng ei ci, khatvei va pai kik. Topa in sam leuleu, Samuel, Samuel cin sam leuleu. Va pai phei in ah, a cih leh, thumvei a cihna pana, siampi Eli in pauh lian in ah, ngaihsun lian in, aw, Samuel, hawi kei hiam ing na na ci in, Pasian aw hi kha ding hi ci hi. Kum 9 phak laitakin Topa in sam hi. Tuni in, i tate kum 4, kum 5, kum 9 Topa in sam thei lua hi. Pasian sapna aw a za taktakte mawmawk puk ngei nawn lo hi. A tamzaw in Topa tua bang hong ci hi ci ci napi in ah la lungduai zo lo, la thuak zo tuan lo. Tua pen Topa sapna hi lo in a lungsim pana a ngaihsut khiatna hi a. A iang Topa sap taktakte maw, khatvei a sapna tawh Topa in khel nawn lo hi. Koi lai kimu? Noah pen tembaw bawl in a cih khatvei bek a hopih pen kum 120 sung hopih thuah nawn lo hi. Amah kipsuak hi hang pen Topa aw taktak ahih lam a man tel hi. A lawmte negative vive tawh, hih bangin piang kenteh ci ziahziah ding hi. A iang aman a uppa thei hi, amah puk lo hi. Mi tungah kinga hi zenzen leh tua pa pen za khat, tul a khat, teng khat a khat bek, amah bek ahih manin a zi a tate zong gen lai ding hi. A iang amah puk lo pa Topa aw za hi. Khut beng a tawh Topa muak ziahziah ding hi. Halleluiah. Nang le kei Topa aw a zate hi hang. Nang le kei sung pan Topa nuntakna guntui hong luangsak ding a, America leitang a uk a van senator le state governor te Topa hong suaksak ziahziah ding hi. I biak Topa minthanna le pahtawina ngah ta hen. Na up kei uh a le tu zawh kum 20 takteng kitel ding hi. Naupang a thumang le thumang lo Topa mi ding le hong mi le mi lo ding pen tu zawh kum 20 takte naupangte kitel lo ta hi. Dena Sunday school hih lai sa taka biakinn a thu ngaihpih un ka cih pen Kawlgam pana hong pai tu laitaka i lam a kai ziahziahte pen Kawlgam a piangte hi. They was born in Myanmar. Kawlgam a piangte hi lai hi. Ahi hang USA a piangte pen na tu cih kei le USA te mah tong kibang ding a, biakinn hong tung nawn lo ding hi. Pawlpi tampi takte a zong hoih takin a ngaih teng ni. Hih lai ang pai ka cih pen hih lai tua dan kimakaih ahih manin paitak hi a ci nuam hi. Halleluiah. Tate ngaihsun taktakten tawmvei sung a dingin temporary, contemporary pen kingah thei lo hi. A tawntung a dingin i ngaihsut ding nakpi takin kisam hi. Na tanu na tapa nong vak kik ding na le Topa kammal mah tawh deihtakin na hakthot kul hi. I biak Topa minthanna le pahtawina ngah ta hen. Mi phatphat ciang maw? Mi phat a ut teng khut lam. Ong ci leng kuaman nong lam lo mai ding na hi ve vo. Mi hong phat sung teng ei a pil hi nai lo. Na pil taktak le mi nong phat lo dia mi nong ong langpan ta ding hi. Tua hi zaw hi. Mi nong phat sung teng ei a pil hi nai lo. Mi nong langpan pian nak le bel nang a pil hi cei cih theih ta hi ta hi ve. Halleluiah. Mi nong kiphatphat le bel ei bel phat a kul laite na hi mawk hi ve. Ong kigensiat pian a le bel aw, tawmkhat a hit pian ta na hi ve cih nang le nang kidih le cin thuak semsem ding hi zaw. I biak Topa minthanna le pahtawina ngah ta hen. Tuni i tate revival khangnote na en gige vo. Mite sangin hong nasa zaw ding hi ei. Halleluiah. Mivom mikangte mai-ah a makai hong hi ding uh hi ei. A let takte biakinn tung nuam nawn lo ci. Tangval hi inah, biakinn ah lam a kaikai in zi a neite biakinn tung nawn lo ci. Nungak hi in biakinn ah lam a kaikai in pasal a neite biakinn tung nawn lo cih khawng. Pasian tawh na kizopna hoih takah na etphat kik kul mahmah ding hi. Bang hang hiam, kua la bang kimu thei? Syria gam kumpi galkap mangpa in ah sal a a kep uh Israel numeinu in Israel gam hi loin Syria kumpi gam lok zo hi ven aman. Nang na pasal khat bek khawng, na zi khat bek khawng nangawn tua biakinn a tung zo lo ne hih ngeingei leh, tua na mission nasepna na etphat kul ding hi. Israel numei no nun maw, a pu Naaman a phak damsakin Israel-te a do om ngeingei leh ko kong dosak ding uh hi ci-in a kiciamsak pen a phak natna a nei ahi Naaman inn sunga Israel nu, a hingmatnu, a silanu, a salnu uh hangin Israel gam nangawn suahtakna ngah zo hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Na upna bang ciang a hiam? Khat veivei mi gensiat takte i upna lam a na kia na hi ta hi ve. Lawp den lecin mi khempeuh hoih muh ding hi ci. Pasian sung sungah thuk lut lecin mi khempeuh hoih muh gai ding hi ci. Halleluiah. Khat veivei ei thakiam takte i muh hong tam ta e. Ei thakiam i ci i muh tam, i theih hong tam ta. A hang pen thu nget tawm ta na hi. Khanlawhna a piancil lai-in ah kapkap ung, nisimin kikhawm nuam ung. Kei bang hi a kinai pen innkuanpihnu bangin, tawipi nangawn a pa nangawn a si zong phamawhsak keng a ci ahi ve. A pianthak cil nuamsa lua. Tua laitakin na gensia zong heh lo ding, tun gensia kha ve. Vaisa dih ven. Tunin na nuntakna Topa sungah kiplet ni. Tua pen i pawlpi pen a om maimai lo-in vision nei pawlpi hi hang. I tate dingin vision nei pawlpi hi hang. Hih zah bek Topa in hong koih ngei lo ding hi. Halleluiah. Pasian in hong laptoh ding pawlpite hi hang. Halleluiah. Pasian vision tawh a kalsuan pawlpi maw, na na thuak hangin sauveipi tak Topa in hong koih het lo ding hi. Topa in hong laptoh hun hong tung ding hi. I biak Topa in minthanna le pahtawina ngah ta hen. Ka deihna bulpi in naupangte Sunday school hoihtakin pattah ding hang a, hoihtakin hih ding hang a, tuni a bangin pawlpi mi kuamah takin a lesson nong na piak uh pen kei nong piak loh hang ka lung na hakdam lua hi. Ka lungdam hi. Bang hang hiam cih leh kei ngah dan mah tuat hi ing. Bang hang hiam cih leh amau Pasian kammal pen nuamsa zong a pai uh hi phot lo hi. Ahi hang inn a om hi ciat kan a nuam lo, a nuam zawm lo hi. Ahi hang Topa zahtakna tawh kalsuan khiat cih pen, tua khit takteh en pen tua i hun kipat ma hi in, tua khit takteh worship sung amau tawh kalsuan khawm in deihtak a ma i patpih pen a hoih penpen, a hoih penpen a gah nading na sabuai kimah ulip kungdawng no hilelh tawh kibang ding hi cih bangin, i pawlpi a dingin ulip dawng hilelh a bang tunin i tate hi. I biak Topa in minthanna le pahtawina ngah ta hen. Tunin na nuntakna sungah Pasian en ni. I makaih dan khial lo hi hang a ci nuam hi. Tu laitakin bel mi nong uiphan teh tel kei mah ni teh, ahi hang kum 18 hong cin takteh aw, hun khat lai siapan aw, hut lianga sermon pen na ma nei na cih hun hong tung ding hi. Tu laitakin tua bangin Sunday school le mipi a khenkhente pen tu zawh kum 18 takteh hong kitel ding hi, tua ka gen pen ci hong gen nuam hi ing ei. I biak Topa in minthanna le pahtawina ngah ta hen. Tu laitaka lamakaih a thahat a cih teng pen Kawlgam a suak teng hi. Ka gen nop pen Kawlgam a suak hi nawn, USA hong piangte hi ka gen nop pen. I makaih dan ding hoihtakin biakinn sungah mi om kei ta leh a paipih dingte i tate paipih liailiai ding, a ut vual le zong na kham zawh kei mah tai phial hen pia ta na kei. Hong lian le mong hong tai nawn het lo ding amau tel lua hi. Sangin a kimakaih uh hi amau pen. I vekpi in dingto ni a, i Topa min phat khawm ziah.